Melek'cim merhaba. Duydum ki sen beni seviyormuşsun. O zaman ben de seni seviyorum artık. Çünkü beni seveni severim. Hatta sevmeyeni de severim. Sevgi güzel şey. Keşke tüm dünyadaki herkes birbirini sadece sevse. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Çiçekleri dizi oyuncusu Yağmur Yüksel sosyal medya hesabında yepyeni kareler paylaştı. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz.